Pierre Corbillon trépigne et vocifère, secoue tellement les branches que tout l'arbre en tremble. Les loups lui font un pied de nez, et la danse et les rires reprennent de plus belle. 1 heure a passé. L'agneau et le froid aidant, Pierre Corbillon a une telle envie de pisser qu'il ne peut plus tenir en place. Debout sur la branche, il sautille d'un pied sur l'autre au grand bonheur des loups de plus en plus moqueurs. Enfin, n'y tenant plus, Pierre Corbillon écarte son paletot, ouvre sa braguette et sort sa biroute au vent. Les loups rigolent tellement qu'ils s'enroulent par terre. Assez, assez, dit l'un d'eux en hoquetant. Rentre ton pistolet, sinon tu vas nous faire mourir de rire. Cet engin-là en vaut bien un autre, dit Pierre Corbillon dignement. Et tsing, il envoie 2 jets, ajustant son tir. Le froid est tel que la piste se transforme en glace. Le premier loup reçoit comme une flèche qui lui crève l'œil droit. Le deuxième, un jet divisé qui lui perfore les naseaux. Tous deux s'enfuient en hurlant. Non, ce n'est pas un sanglier qui fourgane là-haut, dans ce merisier, c'est Pierre Corbillon. Il bourre de noyaux de merise le canon de sa pétoire et PAM! Le renard en prend plein la tête et disparaît. Bien des saisons ont passé, mais le bois de Mont n'a guère changé, et Pierre Corbillon grimpe toujours aux arbres. Le voilà, juché sur une branche comme à son habitude, un jour de printemps criard. Quand il lui semble voir près d'un gros tronc d'orme, Un buisson en fleurs qui tout à l'heure n'y était pas. notre homme se frotte les yeux, croit rêver. Pas de doute, le buisson avance. Ça, c'est un tour des gobelins, pense Pierre. Il charge son fusil, épaule, tire plusieurs fois. Le buisson continue sa marche. Par saint Thomas, j'en aurais le cœur net. En quelques secondes, il est au pied de l'arbre, son couteau à la main. À 3 mètres, le buisson s'arrête. Et c'est alors qu'il voit la fourrure rousse, le fin museau, les yeux, la tête et les merisiers entrelacés qui en partent. Pierre Corbillon laisse tomber son couteau. Il retire son chapeau orné d'une plume de jet, et le temps que le renard passe, il le salue bien bas.